Le terrain, aujourd'hui boisé, qui borde au nord le parc de Fourques, était alors un désert de pierres. Jadis, dans mon enfance, le 16e escadron du train des équipages, en garnison à Lunel, y faisait le matin l'exercice. Les officiers et les maréchaux des logis galopaient en rond dans le manège et sautaient les obstacles. Les sous-officiers criaient et juraient quand une recrue tombait de son cheval sur les pierres. Je suis allé dans la garrigue. L'œil droit enflé par une piqûre d'abeille, je ne pouvais pas lever les paupières. Je ne voyais que les pierres du chemin, les potentilles, le thym, parfois un insecte. J'entendais la brise du nord dans les avoines, les chardonnerets, l'angélus à Vérargues. Je sentais l'odeur des fleurs d'olivier. Je n'avais pas de mal à reconstituer le paysage. La garrigue de toute ma vie. Le paysage de la garrigue semblait fait de métal. L'herbe de laiton, la terre de cuivre, les oliviers d'acier, les cyprès de fonte, le ciel était chauffé à blanc. Seules quelques pales scabieuses fleurissaient parmi les panicots et le blé du diable. Les entonnoirs transparents de la tarentule s'enfonçaient entre les cailloux. Les hirondelles volaient bas. On entendait vibrer leurs ailes de zinc, grincer leurs rouages de machines volantes. De gros lézards bousculaient les pierres et tournaient la tête pour vous dévisager à travers les chaînes de fer des ronces. Au jardin, les cigales faisaient leur bruit de syncope et d'agonie. J'en trouvais une qui sortait de sa chrysalide. Elle était encore d'un vert pâle, avec, au front, comme les traces d'une couronne d'épines, 3 gouttes de sang, qui devinrent au bout d'une heure 3 rubis cachés dans une monture de vieil argent. Par endroits à l'ombre, l'herbe était restée verte. En s'y couchant à plat ventre, on pouvait observer la vie secrète de la minuscule forêt, dont le fenouil et le chardon sont le chêne et le hêtre.